Hola a todos, bienvenidos de nuevo al canal. Hoy os traigo la segunda parte del videotutorial de cómo reparar y pintar un vehículo. Así que comenzamos. Lo primero que haremos será lijar con una lija P400 toda la superficie aparejada o imprimada. Con la ayuda de una lijadora pondremos la lija P400 en la base del plato, sin un disco interface, ya que para este primer paso nos hace falta dejar una superficie lisa y uniforme, con un buen corte y lo más uniforme posible. Para hacer un lijado lo más uniforme posible, iremos siempre con la máquina lo más plano posible al vehículo o las formas del vehículo, sin intentar clavar los cantos de la máquina, ya que eso nos va a producir unas aguas o imperfecciones en la superficie. Otra cosa que no he hecho en el vídeo tutorial y que se puede hacer es darle una guía de lijado a la imprimación, sobre todo en colores claros de imprimación como este que he aplicado, que es blanco. Al dar la guía de lijado, lo que nos va a hacer va a ser facilitar el lijado de las piezas, ya que al ir lijando las piezas o el prime, si hay algún defecto nos lo va a marcar y podremos corregir ese defecto antes de seguir con el paso siguiente. Con la lija P400 ya pasada por la imprimación, lo que haremos en el siguiente paso será lijar con una lija P600. Para ello nos vamos a ayudar de un disco interface que pondremos en el plato de la máquina. Luego pondremos la lija P600 encima del disco interface y lijaremos toda la superficie del vehículo o las piezas imprimadas, ya que al lijar con la lija P600 lo que vamos a hacer va a ser degradar el arañazo de la lija P400. Y al tener puesto el disco interface, lo que va a hacer o evitar va a ser alcanzados a las superficies o los cantos del vehículo y dejar una superficie mucho más fina y uniforme del acabado. Una vez hemos terminado de lijar con la lija P600, cogeremos una lija superfina, con la que lijaremos y afinaremos todas las piezas a pintar, ya que hay en parte de la superficie donde la máquina no entra y no se puede lijar. Para ello nos ayudamos de esta lija, como podréis observar en el vídeo. Una vez hemos pasado la superfina, el siguiente paso que haremos será la limpieza del vehículo. Para limpiar el vehículo nos vamos a ayudar de aire a presión. Soplaremos el vehículo con el aire a presión, retirando la mayoría del polvo posible, producido por el lijado del vehículo. Una vez hemos retirado la mayoría del polvo con el aire, lo que haremos será con un cubo con agua y una gamuza limpiar el vehículo, tanto por fuera como por dentro, y así tener el vehículo lo más limpio posible para el siguiente paso. Con el coche ya limpio, el siguiente paso que haremos será el empapelado o enmascarado del vehículo, que a diferencia del empapelado o enmascarado para el prime o la aplicación del prime, este empapelado sí tiene que ser mucho más minucioso y preciso.
En el vídeo, si lo observáis, iré poniendo fracciones del empapelado para que no se haga muy extenso. Recomiendo que empecéis a perfilar con una cinta estrecha las partes exteriores de las piezas colindantes que no se van a pintar, como podréis observar en el vídeo. Una vez tenemos las piezas exteriores perfiladas, lo que haremos será empapelar los interiores del vehículo para evitar que entre la pintura y la laca, como podréis observar en el vídeo. Con las partes interiores ya perfiladas y empapeladas, lo siguiente que haré será empapelar las lunas exteriores del vehículo. Con las lunas ya empapeladas, el siguiente paso que haré será, con la ayuda de un burlete, ir sellando los contornos interiores de los huecos, como el del capó y el hueco de puerta, para la hora de aplicar el color y la laca que no entre y pulverice los interiores. Con el burlete ya puesto, el siguiente paso que haré será poner cinta vuelta en todos los contornos de las piezas que pueda. Con ello lo que voy a conseguir va a ser sellar aún más las piezas colindantes que no queremos que se pinten o se pulvericen, como podréis observar en el vídeo. Para este paso, una vez tenemos ya sellado el vehículo y dentro de la cabina, empezaremos a empapelar el vehículo con todas las partes que faltan por empapelar. Para ello nos ayudaremos de un fil con cinta de 1,80 y otro fil con cinta de 90 centímetros. O si queréis o podéis, también podríamos enmascararlo con un plástico cubrecoches.
Bueno, y hasta aquí esta segunda parte del videotutorial. Si os ha gustado, no olvidéis suscribiros y darle un like. Hasta el siguiente vídeo.